بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Хаттар дара, адамо ша-шена шен дегӀ дийча, Дала цунах къинхетам бан йиш юй теша, АллахӀ цунах къинхетам бийр буй те аьлла. ТӀаккха Ӏарбойн маттахь интихьар олу цунах, انتحار قتل النفس. Интихьар бохург ша-шена шен дегӀ дер ду-кх иза. Дуьненан хӀума бахьана долуш, я дуьне кӀордадина, я кхидолуш долу цхьана оьгӀаз вахана. Муьлхха а дуьненан хӀума бахьана долуш, дуьненан хӀуманна тӀехула. Иштта цхьа а Делан дуьхьа а доцуш, Делан новкъахь а доцуш, шен-шен куьйга шен дегӀ дер, иза даккхийчу къинойх къа ду иза. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бух болуш дуккха хьадисаш ду цу хьокъехь даьхкина. ТӀаккха элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу ХӀурайрас дийцина долуш долу хьадисехь: милла валахь а лам тӀера, масалан, чу а кхоссавелла, шен дегӀ дийнарг жоьжахати чохь иштта чу кхиссалуш даима, даим лаьттар ву иза аьлла, жоьжахати чу. ТӀаккха я дӀовш кхаьллина, дӀовш долуш, дӀовшаца ша вийнарг, и дӀовш шен керахь долуш даим жоьжахати чохь хир ву иза, и дӀовш муьйлуш. Я цхьа эчигца шен дегӀ дийнарг, и эчиг шен керахь долуш даим шен гай чу Ӏуьттуш жоьжахати чохь хир ву иза даима. Цхьа хьадис и ду, Бухарис, Муслимс дийцина иза. Иштта, тӀаккха Сабит бин Дахьакас дийцина долуш долу хьадисехь элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من قتل نفسه بشيء في الدنيا عذب به يوم القيامة». Дуьнен чохь цхьана хӀуманца шен дегӀ дийна волуш волу стаг къематдийнахь цо дегӀ дийна долуш долчу хӀуманца Ӏазап дийр ду цунна. ТӀаккха кхин а ду и санна долуш долу хьадисаш. Делахь а, вайна цхьа хӀума хаа деза. Бусулба стага ша-шена дегӀ дийча, керстанал дуй иза? Керстанал дуй я дац? Дин чуьра аравоккхуш керстанал дуй иза аьлча, иза дин чуьра аравоккхуш керстанал дац иза. Керстанал ду цхьана а меттехь билгалдина дац, ша-шена шен дегӀ дер иза керстанал дац, стаг дин чуьра аравоккхуш долу. Делахь а даккхий къиношах къа ду иза, жоьжахатеца бекхам бийр болуш къа а ду иза. Вайна ма-хаъара, цхьаболу бусулба нах къинош летийна, шайн къинош совдевлла хила болуш болу, уьш Дала жоьжахате бохуьйтур бу, оцу къиношах цӀанбеш, цара лелийна долуш долчу хӀуманна царна бекхам беш, шайн цхьа хан яккха цу чу. Цара цхьа хан яьккхинчул тӀаьхьа, шайн цхьа хан текхначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Дала уьш оцу ялсамани чу бохуьйтур болуш бу, жоьжахати чуьра хьабаьхна. Иза АллахӀ цхьаъ веш хила волуш волу бусулба стаг ву иза. Цундела АллахӀ къинхетаме сатийса йиш ю и санна велла волуш волу стагана, шен куьйга, шен дегӀ дийна волуш волчу стагана. ТӀаккха уьзза оцу стагана Дала гечдойла олуш ду, Дала Деле къинхетам бар доьхуш ду, цунна докъа ламаз деш ду, и стаг бусулба ца хилча, цунна тӀехь докъа ламаз дийр дацара. Амма Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, ца дина, элчанна тӀедеана веана хилла цхьа стаг шен куьйга до цхьамза Ӏоьттинчу цхьамзаца шен дегӀ дийна хила волуш волу цхьа стаг элчанна тӀевалавина иза ламаз дайта, элчано ца дина цунна ламаз. Делахь цу хьадиса хьокъехь Ӏеламчу наха боху, иза Пайхамар хӀунда ца дина цунна, асхьабаша дан ма диний цунна, Пайхамаро цаьрга ма де ца аьлла, делахь Пайхамар ша шен дегӀаца ца дина, и тайпа болуш болу болх нахе ца лелабайта, элчано ламаз деш ца хилча, боккха болх бу хӀара аьлла, адам юхадалийта, адам юхакхетийта, адам оцу хӀуманах лардалийта, элчано ца дина и масал хилла. Цундела, тӀаккха нахана тӀехӀоьттина волуш волу амир, я нахана хьалхаваьлла наха ладугӀуш шега волуш волу стаг, цо ца дар гӀолехь ду и, и санна болх бина волуш волу стагана тӀехь докъа ламаз. Нахана цуьнан масал хир долуш. Амма кхидӀа болуш болу бусулбачу наха цу стагана тӀе докъа ламаз деш ву, и бусулба стаг санна дӀавуллуш ву, и хӀунда аьлча бусулба стаг волу дела иза. Цхьаболу Ӏеламчу наха хьахдина, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазизигара, АвзаӀигара а, тӀаккха Хьасан, НахаӀи, цхьацца болу табиӀинашкара. Хьасан, сайн НахаӀи цара ма дан деза аьллачарах бу, амма Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиза я АвзаӀи, цхьаболу Ӏелам наха, цунна бекхам беш, цо дина долуш долчу хӀуманна Ӏесаллин бекхам беш дийр дац цунна аьлла, човхойта, къахкайта цунна, цу хӀуманах и санна болуш болу хӀума дарх нах къахкабалайта. Цундела Делан къинхетаме сатийса йиш ю, тӀаккха и санна велла волуш волу стаг, шен куьйга шен дегӀ дийна велла волуш волу стаг, Иза АллахӀ лаамехь ву иза, АллахӀ шен лаахь къематдийнахь гечдийр ду цунна, АллахӀ шен лаахь жоьжахате царна бекхам бина шен Ӏазап хьегначул тӀаьхьа, иза АллахӀ цхьаъ веш бусулба стаг хиллехь дуьнен чохь. ТӀаккха иза маца вахана ялсамани чу гӀур ву иза. АллахӀ къинхетаме дог даха меттиг ю цуьнан. ТӀаккха хӀара вай дуьйцуш дерг дуьненан хӀуманна, я цхьана оьгӀаз вахана, я цхьа кхечу хӀуманна, тӀаккха шен куьйга шен дегӀ дер дара. Амма АллахӀан новкъахь шен са дӀадалар, ша дӀа а кхелхаш, ша шен куьйга бахьана хӀоттош шен са дӀадалар, иза хӀара шен куьйга дегӀ дер бохуш долчу хӀуманна юкъадогӀуш дац. Иза кхин хӀума ду. ТӀаккха цуьнан шен Ӏеламчу наха билгалдина, шен некъ а бу, шен магийна некъ бу, тӀаккха ца мегаш ю аьлла меттиг ю иза Делан новкъахь са дӀадалар. МостагӀчун кхерам а тосуш, мостагӀчун зе деш, бусулба дин лакхадоккхуш, бусулба дин айда, тӀаккха цо и шен са дӀадалар магадина Ӏеламчу наха. Цуьнан шайн далилаш ду церан далош. Делахь а хӀара АллахӀан новкъахь шен са дӀалуш верг а, я цхьа дуьненан хӀуманна оьгӀаз вахана, я балхара дӀаваьккхина аьлла, я зуда цӀа яхана аьлла, шен куьйга дегӀ дуьсуш верг, и шиъ башха-башха ши хьал ду и шиъ. Цундела иза къастам бан безаш бу цига. والحمد لله رب العالمين.